aga miks kõndida keppidega, miks kepikõnd, mitte nii tavaline jalutamine? Kepikõnni mõte on ikkagi natukene tavalisele jalutamisele koormust juurde panna, et kui me muidu jalutame, siis tõenäoliselt meie eesmärk on jõuda punktist A punkti B ja võib-olla heal juhul natukene loodust nautida, kui me tahame jõuda punktist A punkti A, siis me ilmselt lihtsalt jalutame endale sellises meeldivas tempos ja hingame värsket õhku, aga kepikõnni puhul inimesed on võtnud endale eesmärgiks ikkagi saada veidikene treeninguga kaasnevaid efekte, põletada mõned kalorid, natukene südamelöögi sagedust ergutada. Ja kepikõnd võimaldab seda väga hästi teha, et ta on tavalisest käimisest efektiivsem treeningu mõttes. Ta just täpselt suurendab südamelöögi sagedust, suurendab energiakulu, kuid ta ei ole nii väsitav kui näiteks jooksmine, millega on võib-olla eriti algajatel raskem alustada. Ei jõua palju üle 10 minuti võib-olla joosta, kui ei ole just varem jooksuga tegelenud, et kes päris algaja on, siis kepikõnd on kahtlemata palju parem treeningvahend, mis võimaldab inimesel pool tundi või tund aega vähemalt liikuda. Muidu jääb lihtsalt treening lühikeseks. Ja mõistagi kepikõnd on paljudest teistest rahvaspordi aladest märksa odavam, sest et varustus on palju odavam kui rattasõidus või varustus on odavam kui rulluisutamise puhul. Ja kindlasti on see odavam ka kui basseinipiletit osta kogu aeg. Aga millistele kehaosadele siis see kepikõnd kõige koormavam on, et ütleme, et kui ma ei saa näiteks oma põlvede pärast joosta või mul on mingi selline puusahäda, siis kas see kepikõnd... Jaa, lihastele ütleme nii, et üle keha lihased töötavad. Et see on nüüd ka põhjus, miks see pulsi sagedus suureneb, sest et jalad on käimisel ka töös. Et kui ma lihtsalt kõnnin kiiresti näiteks või ma teen kepikõndi, jalad töötavad samamoodi, aga kepikõnni puhul ma panen tööle ka oma ülakehalihased ja natukene rohkem lähevad tööle ka kerelihased kui lihtsa käimise puhul. Et kõige levinum viga, mida kepikõndijad teevad, et nad ei mõtle läbi seda, miks nad keppidega käivad. Et nad võtavad need keppid kätte ja siis tassivad neid kaasa. Aga kui ütleme, et need keppid ei kaalu just teab, mis palju, et ilmselt oleks turukotiga siis mõistlikum käia, et annaks suurema koormuse. Aga tegelikult kepikõnni kõige olulisem treeningefekt tuleb ikkagi sellest, kui me tõukame nende keppidega, et me toetame selle keppi tugevalt maha ja tõukame kätega. Siis meil tekib nagu veidikene nagu neljal jalal käimise efekt ja sellega me paneme lihaseid tööle ja sellega me suurendame südamelöögi sagedust. Kui kõrgele ma siis seda kätt tõstan kepiga, just ette poole, et kui ütleme, ma tõukan, siis kui... See on hea küsimus, et see tuleneb sellest, kui sul kepikõnni kepid on valitud õige pikkusega, siis ega sul põhimõtteliselt on tekib selline loogiline käte liikumismuster on sama, mis tavalise käimise puhul. Ja kõige olulisem asi kepikõnni juures tegelikult on see, et see kepp on liikumisel kogu aeg suunaga taha poole. Ehk ei teki seda momenti, et see kepp vaatab otse siukese täisnurga all maha. Ehk see tõuge on liikumise suunda, sa ei tõuka maa sisse, vaid sa tõukad liikumise suunda ja see tegelikult defineerib lõpuks ära ka selle või määrab ära selle, kui kõrgele su käsi liigub eest. Ehk tegelikult ta liigub enam-vähem see käe liikumismuster on selline natuke hooksam tavakäimine. Et tavakäimise ajal võib-olla nii kõvasti kätega ei vehi, aga tegelikult selline suhteliselt loogiline tavakäimise käte liikumine. Ja kepp on kogu aeg nii-öelda suunaga selja taha ja siis põhimõtteliselt enam-vähem selline see liikumine on.
Nii, nagu käsi on nagu kella pendel põhimõtteliselt, et, et käib siukene kella 4-st kella 8-ni umbes, kui sa kujutad ette, et all on 6. Jah, aga nii et see vaatepilt, mida ma näen mõnikord tervise radadel inimesi, et nad kuidagi ongi siin ees kogu aeg. Jah. Hästi levinud tehnika, mida tehakse tegelikult, ma ütleks, mitte tehnika või tehnika viga, on, on see, et inimesed käivad ja kepid on niimoodi ees kogu aeg. Et, kepidega, tegelikult see ongi siukene kepide kaasas tassimine lihtsalt, et käed ees käivad. Ja kui nüüd mõelda seda, et mida siis nende ülakeha teeb, kõik, esiteks ei anna nad lihastele palju koormust sellist dünaamilist, et neil ei teki siukest pingutus, lõdvestus momenti, et ta nii-öelda pingutab ja siis hooga käsi tuleb ette ja lõdvestub. Vaid tal on selline staatiline pinge, on kogu aeg õlgatud, sest õlad on paigal ja ta kätega toksib niimoodi üles alla keppidega. Õlad on kogu aeg paigal ja kui me nüüd näiteks ütleme, et kepikõnd on selline vahend, mis aitab istuvast tööst tingitud tervise hädade vastu, mis on just see, et inimesed istuvad ja neil on kogu aeg õlad ja küünarnukid fikseeritud laua peal ja siis nad teevad niimoodi arvutiga tööd, siis tegelikult sedasi keppidega käies ei aita see meid ka palju nendest hädadest nagu vabaneda, et meil ei teki sellist lõdvestust, et hea kepikõnni tehnika puhul toimub õlavarres kindlasti liikumine, mis tähendab ka seda, et õlad ja käelihased saavad siis lõdvestuda. Ja nii, et see päris kole metalli kriipimine mõnikord asfaldil on siis õige, mis nad seal tekitavad? No jah, eks ta vahepeal niimoodi tripsab vastu võibolla asfaldit küll. Aga ta ei tohiks kogu aeg ju, iga siukse liigutusega see ei tohiks ju tulla. No põhimõtteliselt on niimoodi, et sinu keppi, noh nii-öelda see kepp taga siis teeb seda, mida sa tal käset teha. Selles mõttes, et kui sa oled käinud natukene rohkem, siis tekib see vilumus, et sa suudad selle kepi tagant sõrmedega tõsta natukene maast lahti põhimõtteliselt, et ta ei käi su taga mööda asfaldit. Et põhimõtteliselt on see liikumise muster on nagu õige. Nad teevad palju paremini kui mõnigi, kes lihtsalt käib ja toksib ülevalt alla keppe. Jah, see on õigem, aga seal on lihtsalt tekib see vilumus mingil hetkel, et kui nad oskavad seda jälgida või üritavad seda nii-öelda jälgida, et sa lihtsalt sellel hetkel, kui sa keppi ette tood, siis natukene sõrmedega siit kergitata maast lahti. Just. Nii et ta ei käi sul lihtsalt tagal lohisetes mööda maad. Aga isenesest see lohistamine, selline keppide lohistamine on väga hea juurde viiv harjutus, et tunnetada ära seda, et käsi käib selles õiges rütmis. Ja ei ole liiga ees või siis ei jää nii-öelda liiga taha. Väga hea. Mulle tundub, et me peame suunduma praktika juurde.